Estamos a pocas horas de celebrar la fiesta de Yom Teruah y hoy escucharemos los toques de esta santa convocación. Tequía, para buscar la presencia de Dios. Chevarín, 3 toques para el quebrantamiento de nuestro espíritu. Sonido de Teruah, son 7 o 9 toques. Hace un llamado a estar alerta a la guerra. El sonido que vamos a escuchar en el pronto retorno de nuestro Mashiach para reinar con justicia y derecho. Tequía Gedolá, que es el llamado del rey, es un toque largo. Bendito eres tú, eterno Elohim nuestro, Rey del universo, que nos has santificado con tus mandamientos y nos ordenas escuchar el sonido de shofar en las santas convocaciones. Bendito sea su santo nombre, por siempre y para siempre. Abba Yehoshua HaMashiach. Amén.